Канаш хулинче тата районӗнче пурӑнакансем халӗ Чӑваш Ен наци телевиденине те курма пултараҫҫӗ. Пӗрремӗш хут эфира тухнӑ самант пирӗн сюжетра. Канашри телевидени студийӗн тата Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ертӳҫисем пӗрле ӗҫлесси пирки килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Документпа килӗшӳллӗн, пирӗн телевидени Канашри кабель операторӗн каналӗсен пуххине кӗрет. Хусамӑр телевизорсене 39-мӗш кнопка ҫине настроить тусан национальный телевидение тухакан передачӑсене эсир курма пултаратӑр. Халиччен канашсем пирӗн кӑларӑмсемпе IPTV тата интернет урлӑ паллашнӑ. Техника ыйтӑвӗсене татса панӑ хыҫҫӑн тепӗр 11 пин ҫемье куллен Чӑваш Республикин историйӗпе, культурипе ҫыхӑннӑ кӑларӑмсене, спектакльсемпе фильмсене курма пултарӗ, республика хыпарӗсене пӗлсе тӑрӗ. Паянхи кун Канашра пысӑк пулӑм пулса иртрӗ, мӗншӗн тесен наци телевиденийӗ пирӗн унта Канашра тата Канаш районӗнче кӑтартма пуҫлать. Эпир ӑна тахҫантанпах кӗтнӗ.